Jotono logi tong bang uklo sing borok norab jotono tong kabia hamna ne rang ya farman idi ki thanglainya sengje rang thanglai tulaimani mogono ya farman idi ki thanglai sini KCR Secretary rok yang beskam phanya ningkon denin samong nunya sala sengtini Khowai district Tulashikok amsaini non political organization Bwrwi Phan Kwrak Bodol ningai sing orang khanglaiye population-ni treatment no khlainani bagai sing rang khanglai tu bolaika sing orang omo haike sing ma khanglaika sini Rajnagar area Khowai je amsaini protiti jungnok tei hati omo hairogo sing thumbuya konai collection thaika sing omo haike no tini tubui phaika population ni kungo bini mokol no operation laiye kaham ken bon sing sano taisa no bimana ni osujo kunthun loise jani sing Bwrwi Bodol no hoite baje suktei ya phaka 20,101 rupees obono sungtini bongni guardian no tai bini mungo ya phaka lang sinaita Wansung kaham, dia baneng sengsara tong mani tahu belanya neng sengsani goron sih neng rambai maya tu. Kai tersuba thun, oma heken sini tokani beba goron rong no bangkonya musunggo. Kai jiseng, oh bukuk Laisa no sung oma heke jani je suktu jani je mantai koksa kong nai gono oma heke rang suba ang sungna musunggo. Neng lukurong no tamu sana musung teh oma heke teh pada suba sang na musung. Ada dekat pun suba kan saya nang jatuhnya aku kepulung hamil gitu. Betul, mama bisa nang kepulung hamil gitu. Tanya nang aku mesti tay jatuh mani mungkin. Hingga neng tong sengsara pemain itu ni sejarah neng nogo kelas 5 jara perikah ni sengkana. Neng asal perikah ni neng je sekolah thang malia, peri malia. Neng bukaw betul ni macam. Bukaw kelai buku hati nasi nai. Biar orang ke tanam semua thang maya. Bukuk Laisa no sing Bwrwi Phan Kwrak Bodol ni enggai suba suklainya ni hinai sing khaiman. Khowai district Tulashikok amsaini Bwrwi Phan Kwrak Bodol. Je u drugs no ka sunan hinai sing bodol khamani ta main hingai sing sini bodol khamani main uddesho hingai joto phekjang nai mani no sing ka sunani. Oboni bagai sing o drugs no ka sunan bagai sing je obijan khlaiman ta. Hingai sing wan chuka je oboni sate sing samung kaham. Bebak saya sudah jaga rokok bersama Chuba caranya omo hai rokok sini tong Presidant. Bahaya ke bini khobar man kan? Bini khobar man hingga kai seng koilan no sini korang YouTube channel ni bising tai seng nuk aja. Bini mokol je omo hai bonuk dia bini mokol ni kuno treatment ni ବ୍ୟବস্থা करiko. Hingga lukur omo no Chuba na digi thanglai tongo. Chuba betong pai manuko oboni bagai seng bawan chuka je. Sini o Bwrwi Phan Kwrak sudu terak nuka sonali sining ya.
Omo hai saya sugya ya kelai tong nai omo hai rong sung suba na ni sing sai to bi tong ta sung tini khai bono rang suba laika 20,101 taka omo hai ke sung ma suba laika bono sung tini sini Tulashikok amsayo Khowai je area ni hati rogo thum laika rang khang laika ta bete school room no rogo thum laika omo hai khalai sung sini Bwrwi Phan Kwrak Bodol sai to gui omo hai ke rang khang wani bising tino asag rang kaka ai sung tini bono tunan ne Khowai ni khungma ma phai kata lukurong no mono angko kusana musungo je Khowai tini sangsaro phaibo bo kustam nugya bo ekdom munak bini yak yakung tongo bebak phia ba bini kri mokol sijung sangsar no phunungai haipano botini mokol tongphano krise sangsani goron bo mungsa sinia mungsa nugya obuni bagai lukurong no mono koinai sini tofa 12 lakh dofa Tripura hasteo tongo borok jo tono omo haike subana ni chun jani suktei jani mantei Khowai ni mokol no sing haino hai phiro goi sangsar no bonu goi tesa buskango bo yapri baro goi lekha pora khlai je bini imang to sungso kono khana ga thasin je bo sawo ang mokol nu goi lekha pora pori bai ke hinga gai ang nurse ngai ni saw bunyo ka ham khainai bunyo seba khainai ni saw bini o imang jahate gubu yingai mana ning thun lukurong jo to sini o nai tongmani bisingtei khanai tongmani bisingtei jo kono buskango abo goi bono khoksa khongnai omo hakena sobai thanani thun ne ang lukurong no koksa ta bini ma songbai kok sawi omo no sungteni saimang khaje lukurong omo hakena sobai tongkhai je subang mani bisingtei bo bini treatment khainani rang kaya kota oboni bagai borok treatment khainani telang maya ko rang gobang ma nanglai hin saja 3 থেকে 3.5 লাখ rok ba 4 lakh phanangai mani wa te hin saunta ga oboni bagai no rang se kaya ko ngai borok talanglai maya ko oboni bagai lukurong ang joto sombok dakti omo hai khlai bono subai ma ba bini o treatment dati khlai bo hambai manai ta ani bomo kai Arati Debbarma